Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Vatan. Qırımtatarcağa keçmek içün neden başlamaq kerek? Laf etmegen qorantalarda qırımtatar tiline, rusçadan esas, keçmek içün, men bellesem, eñ sade, eñ qolay sözlernen başlamaq kerek. Atta kerek olsa luğat bile açıp, yañı-yañı sözler belkim ögrenip, böylece yavaş-yavaş öz söz baylığını kenişletmek. Balalarda ana tilimizge nasıl meraq doğurmaq? Meselâ, mende oğlum dünyanı körmek istey, çeşit memleketlerge barmaq istey ve oña qırımtatar tiliniñ emiyetini, küçüni añlatacaq olsam, derim ki, asıl qırımtatar tili türk dünyasında, türk tiller arasında orta bir til Ve qırımtatar tilini bilgen adam Türkiyege barsa, qolay anda añlaşmaq mümkün, Azerbaycanğa barsa, qolay añlaşmaq mümkün, Qazahistanğa ve başqa türkiy memleketlerge barsa, o, qolay yerli insanlarnen laf etmek mümkün. Onıñ içün qırımtatar tili bu bir çoq qapılarğa bir anahtar ve bu anahtarnı mutlaq cepte tutmaq kerek. Yalıboy, çöl ya da ortayolaq şivesi. Asıl men orta yolaq şivede laf etem, lâkin Yalıboy şivede ya da çöl şivesinde, Sudaq şivesinde laf etken insanlarğa pek suqlanam ve alğışlayım onı, çünki öz şiveni saqlamaq, öz şivesine saip çıqmaq, bu mühteşem bir şey. Mutlaq er kes öz şivede laf etsin, çünki bu bizim baylığımız ve tilimizniñ güzelligi. Qırımtatarca laf et, çünki. Qırımtatarca laf et, çünki sen qırımlısıñ. Çünki sen qırımtatarısıñ.